ketika baru menetas, anak unggas seperti anak ayam maupun anak bebek akan menganggap hal pertama yang dilihat adalah induknya, baik itu manusia, hewan lain, bahkan benda mati. Itulah sebabnya mereka akan mengikuti hal pertama yang dilihatnya. Tadi, kemanapun induknya pergi. Peristiwa anak unggas yang menganggap hal pertama yang dilihatnya sebagai induk disebut sebagai imprinting atau mencetak. Ini membuat anak-anak unggas tadi percaya kalau apa yang dilihatnya adalah sang induk.